ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا العالم والمتعلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Babandum jeuneh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri beurbagai rahmat, nikmat, serta karunia Droeneuh Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang dapat membahagiakan keuhidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang keukal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai, mulia geutanyoe di sisi Allah. Supaya teutap teujaga keumuliaan, beusabe-sabe dalam mulia deungon ka neuboh nikmat akai lé Allah, neupeutreun agama oleh Allah meulalu Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Meunyak na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb leumo. Meunyak na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb keubeue. Juga meunyak na beda cara udeb geutanyoe ngon binatang-binatang nyang laén. Agama meurupakan aturan Allah untuk menjaga keumuliaan geutanyoe hamba-Nya nyang ka neubri nikmat akai oleh Allah. Juga nikmat sehat, malam nyoe mantong tanyoe rasakan, nyang mana nikmat sehat nyoe juga nikmat nyang paleng meuhayu. Pajan barô jithée lé tuboh geutanyoe nikmat sehat nyoe meuhayu, bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang mantong muda umu teuh, gohlom trok meu-50 pih, jiék darah teungoh tapeugah haba takhém-khém ngon 230 darah. Stroke, gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Bak watée nyan taneuk jak u masjid han ék lé, taneuk jak u meunasah tapeudong jamaah han ék lé, taikot majelis taklim han ék lé, bahkan tajak u blang han ék lé, bahkan buet nyang paleng ubit, jak toh ié, jak toh ék, payah jiba teulegop. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karena demikian, syedara lôn nyang seiman seakidah, karena meuhai that nikmat sehat nyan yum jih, mari yoh mantong neubri sehat lé Allah, tapeuleueh ibadah keupada Allah, tapeukureueng buet-buet maksiat geutanyoe keupada Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Salah dan salam tanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana beliau merupakan seorang rasul dan pemimpin umat yang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada geutanyoe umat. Tabaca dalam sejarah, bak watée trok beurita bak Jibril, Rasulullah keuneuk woe bak Allah, keuneuk wafeuet, neuklik Rasulullah. Bak watée Rasulullah neuklik neurok ie mata, neukheun lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana treb lé gata akan tawoe teuhadab Allah. Allah seunang keupada gata, gata seunang keupada Allah. Syeuruga ka jipreh gata, lôn kalon gata mantong taklik tarok ie mata. Peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keu donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan neujaweueb Rasulullah deungon nada seudeh, "Wahai sahabat lôn Jibril, rok ie mata lôn Jibril kon kareuna lôn mantong sayang dan cinta keu donya nyoe Jibril. Teutapi ie mata lôn rok Jibril adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah. Syeuruga ka ipreh mak, tapi teuingat keu geutanyoe umat neuklik Nabi. Bahkan neukheun bak Jibril, "Jibril, uroe nyoe mantong na lôn, umat lôn ka macam-macam Jibril. Pakri singoh watée lôn hana lé Jibril." Subhanallah. Dum nan cinta lam hati Rasulullah keu geutanyoe umat. Oleh karena nyan, mak meutuwah nyang berbahagia, tanyoe selaku umat Muhammad nyang taudeb bak akhé zaman nyang ka toe that ngon kiamat donya nyoe, mari beubeutôi-beutôi tanyoe pih beucinta dan sayang keu Rasulullah. Tabuktikan cinta tanyoe keu Rasulullah uroe nyoe nyang peurtama, tieb-tieb thon tapeugét peuringatan Maulid, tapeugét peuringatan uroe lahé Nabi, mengenang kembali sejarah kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, babah geutanyoe cukup lagak neupeugét lé Allah. Kadang-kadang babah geutanyoe carông peugah haba hana taseubut nan mak, beu-e seubut nan ayah, beu-e seubut nan aneuk, suami istri, handai tolan keurabat, bék beu-e-beu-e babah geutanyoe bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe oleh Allah untuk tateurimong ileumé-ileumé dari Allah. Juga deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neujaga geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Leubeh-leubeh lom sangat tanyoe dambakan syafaat dari Rasulullah di yaumil qiyamah. Karena na saboh nyang paleng rayeuk di antara nyang rayeuk neujok lé Allah Subhanahu wa Taala keupada Nabi geutanyoe, yaitu maqamam mahmud. Nyang tanyoe baca sabe-sabe doa teuh lheueh azan. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Maqamam mahmud. Peue maqamam mahmud nyan? Makam terpuji, makam syafaat. Singoh watée geupeudong mizan timbangan amai, geuneuk timang amalan keujahatan dan keuburukan geutanyoe. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Seubesar atom keubajikan deuh takalon ngon mata teuh singoh. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Seubesar atom keujahatan juga nampak deungon mata ulée teuh. Bak watée geutimang amalan geutanyoe singoh, geuhon keujahatan, phui keubajikan. Bak watée nyan neucok seureuban Nabi neupeuduek ateueh keubajikan. Han seb lom sampai neupeugah lam saboh riwayat dan na neuseubut lé gurée bak-bak beuet, yaitu neuék Nabi ateueh timbangan amal nyang geupeunan deungon syafaat uzma yang mengherankan nabi dan rasul yang lain. Dumnoe geubantu tanyoe lé Rasulullah deungon. Maka jih, mak ayah lôn, bék beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Leubeh-leubeh watée seumbahyang-seumbahyang suboh beungoh berjamaah, lheueh istighfar, meuseulaweuet keu Nabi. Teuma sikureueng-kureueng seulaweuet tanyoe keu Nabi 10 goe beuna siuroe simalam. Nyan paleng kureueng. Pakon? Meunyoe na taseumbahyang. Seumbahyang luho dua goe seulaweuet, tasyahud awal, tasyahud akhir, seumbahyang asa dua goe, seumbahyang mugrib dua goe, seumbahyang isya dua goe, seumbahyang suboh dua goe, tasyahud akhir dan kunut suboh. Sikureueng-kureueng seulaweuet keu Nabi meunyoe na taseumbahyang, 10 goe na. Makanya ahlut tariqah, bak watée tanyoe taneuk peugét samadiyah dan tahlil, meuseulaweuet 10 goe, pat neucok seulaweuet 10 goe nyan? Bak meuseulaweuet ureuëng nyang na seumbahyang limong watée. Oleh karena nyan, sigoe teuk ureuëng syik lôn, bék beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Nabi. Cuman meunyoe na lam kawan geutanyoe, nyoe meunyoe na. Dan teukeudi eunteuk lôn peugah nyoe na, jeuet tameurumpok eunteuk meunyoe hana seunang, hana masalah. Siap tanggong jaweueb. Ka. Na lam kawan geutanyoe nyoe, na ureuëng meuseulaweuet di meunasah. Na ureuëng meuseulaweuet di masjid dan beurangkapat meuseulaweuet dan dalail khairat aneuk miet malam-malam Jumat. Na ureuëng lam kawan geutanyoe geukheun, "Ih, kai seumurak." Keu ureuëng meuseulaweuet ikheun seumurak, nyan bijéh PKI. Na jeulaih, na jeulaih? Ka beujeulaih-jeulaih, bék hana jeulaih teuh. Taulang sigoe teuk. Meunyoe na lam kawan geutanyoe, ada ureuëng meuseureuban that jeuet, ada ureuëng meujanggot that jeuet, ada ureuëng hafai Quran 30 juz jeuet. Meunyoe keu ureuëng meuseulaweuet geukheun kai seumurak, bijéh PKI. Ka jeulaih? Nyan meunyoe na neukeutebi singoh kadang-kadang na ureuëng, "Ih, kai seumurak," keu ureuëng seulaweuet. Nyan neuturi ju, nyan bijéh jih, nyan. Antom na lam kawan. Meuri seungab that le. Meutuwah. Meunyoe na pih ubé paih, hana yo, ka lôn peugah tanyoe tapreh teuh. Tanyoe, ih, kiban hi jumoh, ih. Meuseulaweuet keu Nabi hanjeuet. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah, malaikat meuseulaweuet keu Rasulullah. Tanyoe ureuëng mukmin geuyue meuseulaweuet keu Rasulullah. Trok jih ka hanjeuet meuseulaweuet, ka surak ka seulaweuet keu Nabi. Kemudian, salat dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah geutanyoe umat Islam yang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulidir Rasul tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, neubuka pintoe hati geutanyoe lé Allah, neuplè hidayah dan taufik Allah berkatnya ilmu para ulama. Hingga tanyoe taturi masalah akidah i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Tatu'oh ibadah, tatu'oh muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya lewat lisan para ulama. Juga al-ulama warasatul anbiya. Ulama waréh keuneubah daripada anbiya, nabi. Watée takheun waréh na maurus, putra yang diwariskan oleh Rasulullah, oleh para nabi kepada para ulama. Bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, yaitu ilmu syariat, ilmu agama. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat, hingga umat kenal Allah, cinta Allah, sayang Rasulullah, berkat ilmunya agama yang diberikan oleh para ulama. Karena ulama waréh keuneubah para anbiya. Nyoe ureuëng syiek lôn, lôn tuan muliakan. Makanya, muliakan para ulama, hormati para ulama berkat ilmu yang ada pada mereka. Bék la'an tanyoe hamba nyang hina nyoe, nyang ka geupeuturi agama lé para ulama. Allah sendiri memuliakan para ulama. Allah neupeugah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah muliakan orang-orang yang beriman di antara kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Jadi, mulia pada Allah, tinggi pangkat pada Allah, iman dan ilmu. Meunyoe meunan, Allah nyang neupeujeuet hamba neuh, neubuka pintoe até hamba, neuplè iéleumé lé Allah hingga malem, Allah muliakan ureuëng-ureuëng malem. Teuma meunyoe dum Allah geupeumulia ureuëng malem, peue urusan tanyoe kaplat-kaplat bajeueng kadang-kadang benci kepada para ulama? Peue urusan? Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat, apakah demi jabatan, apakah demi kekuasaan? Tidak ada alasan. Ulama dicaci, ulama dihina. Bék neucaci-caci ulama. Ulama kon malaikat, teungku. Ulama kon nabi. Na sisalah sigoe-goe, namanya ulama, namanya manusia. Tapi jasa ureuëng nyan cukup rayeuk. Meuribée ka geupeubeuet ureuëng. Meureutoh murit ka ipeudong dayah, ipeudong balée, ipeubeuet aneuëk-aneuëk geutanyoe bandum jituri Allah dan berakhlak mulia. Nyoe jasa. Geutanyoe kadang-kadang, Teungku meutuah, bék salah ulama ngon nyang tahuköm. Lagée-lagée Teungku Imum lam gampông kadang-kadang cukup rayeuk jasa beliau. Neupeuudeb jamaah, lheueh nyan ureuëng meuninggai, yah tanyoe, adoe geutanyoe tu, geuuet leubo lé gobnyan, geupeugléh, geupeuseumanoe hingga sah seumayang manyét. Cukup mulia. Bék kadang-kadang salah ngon nyan. Salah napah, mimbar-mimbar ipo, pinah keudeh. Oh, panitia. Pinah mimbar keudeh panitia siat. Tateuk keunan lôn treun uku ureuëng inong tateuk. Pinah Quran nyang takeudeh, eh? Peugah bak ureuëng nyoe, ya. Angka geuh deuh lôn umi. Lôn saja lôn sôk bajée putéh sabab warna lôn tuan. Teuma meunyoe bina ureuëng han deuh, biet-biet mata. Kah. Nyoe lôn peugah haba malam nyoe lagée geunaréh agama. Hana pike ka hana mo. Tateukeudi panitia malam nyoe salah panitia phon keunong kram. Teuh panitia nyang keunong kram malam nyoe. Nyoe geupeuduek panitia dakwah, geupeuduek dakwah maulid. Cinta keu Nabi. Tapi na panitia nyang hana teupeh seumayang. Na paléh panitia. Ha, beutôi, oh, sikrek. Panitia, hék, murô-urô, peugah nyan lom, pasti teupakat seumayang, hanjeuet teupeh ciri. Alah, hai panitia budok. Sang na lam kawan ni. Nyoe meunoe ladôm ureuëng jeuet peugah panitia. Teungku bék neupeugah-peugah keu panitia, hai bi seudeukah, kon nyan tujuan. Peugah iéleumé meunan nyoe, kon masalah seudeukah, ka ibi, ibi, hai bi, ibi. Kiban salah peugah, kiban peugah nyan. Nah, bukah. Jadi, mak ayah nyang lôn tuan muliakan, jinoe geutanyoe kadang-kadang nyoe, pulang ngon beulawét nyoe, gara-gara na gamba ulama bak jalan di tipée. Neupeuduek sagoe-sagoe, keuadaan nanggroe lagée nyoe beuneuh. Hana hawa geusi gobnyan jak tipée-tipée gamba keu bak jalan nyan. Tapi keuadaan nanggroe lagée nyoe beuneuh. Meudroe di gampông yue jak meulasah nyan. Nyoe meunyoe hana neupeulaku nyoe, han kubi nyoe. Hana neupeulaku nyoe, han kubi nyoe. Na peue hana? Piya-piya uroe nyoe na peue hana ci jaweueb? Nyang pakeusi bék piya-piya rakyat. Nanti lôn peugah, dum na. Ureuëng piya-piya ureuëng, ureuëng peutakot-takot ureuëng Islam, nyan lheueh leumboi bisa kafé, leumboi dua gobnyan aju. Itu dah berdepan dah nyang beu. Bék lé peutakot-takot ureuëng, cuk ureuëng Aceh teuka takot. Peue dah peutakot-takot lom. Nyan lôn mohon bak droeneuh. Nyan watée deungon gamba ulama bak jalan meutipék ka nyan ka caci ulama. Meuiah na geulineurah lom. Caci-caci ulama. Teukeudi droeneuh hana neuikot silakan, neupeuduek ulama sagoe-sagoe. Nyang beu-beu ka teunak ulama, ka caci ulama. Nyan lôn mohon bak droeneuh mi, sibrok-brok tanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureuëng Aceh, bék roh geutanyoe meusifeuet lagée sifeuet kafé. Deungoe lôn peugah. Nyoe malam nyoe kong tuah memang ujeuen meunokon. Nyoe ka hana ujeuen lé. Nanti meunyoe memang ék sehat lôn tuan, poh 2 tawoe kiban. Bi, neuduek. Duek ju lôn bak woe nanti. Ha, teuma tapeugah haba malam nyoe lagée-lagée geunaréh agama. Keu masalah soe nyang keunong, lé peubuet. Hana pike keu hana meuoh malam nyoe. Sabab-sabab na ladôm teuk peugah haba hana meuoh. Asai lagée geunaréh agama, peugah lagée na malam nyoe. Jeuet meunan panitia, meunyoe han jeuet lôn treun. Meunyoe jeuet ka, siap ju kira-kira nyang salah, siap, siap. Ka. Nyoe mi sigohlom panjang lebar lôn peugah haba, nyoe neucetet beu haba lôn. Bék neutuléh bak keureutah. Meunyoe neutuléh bak keureutah, bulut keureutah ka gadôh ka habéh. Neutuléh bak keureutah, gadôh keureutah hana lé. Neutuléh bak HP, hang HP ka gadôh. Neutuléh bak laptop meunan cit, laptop hana lé. Pat neutuléh? Lam até sanubari neutuléh bak bandum. Putra neutuléh, na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah cinta dan sayang kepada para ulama. Mereka selalu benci, mencaci, bahkan menghina para ulama. Soe teuma jih nyan? Yaitu keulompok-keulompok kafir laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis, ataupun PKI. Nyoe awak nyoe sekali-kali tidak pernah cinta dan sayang kepada para ulama. Bahkan mereka mencaci, memfitnah para ulama. Cok keusimpulan tanyoe putra, meunyoe meunan, apabila na sifeuet bak tuboh manusia nyan mencaci, menghina, memfitnah para ulama, nyan berarti sifeuet-sifeuet ureuëng kafé nyang ka keunong laknat Allah. Meunyoe meunan berlindung tanyoe, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam, daripada sifeuet kafé, benci dan tidak senang kepada para ulama. Teuma na tateukeudi silang kawan geutanyoe uroe nyoe. Apakah masyarakat biasa? Apakah pejabat? Apakah aparat? Apakah orang berpangkat? Benci kepada orang yang dimuliakan Allah, hana senang kepada para ulama, berarti utak manusia nyan ka santet ngon utak Yahudi. Utak manusia nyan ka santet ngon utak Nasrani. Utak manusia nyan ka santet ngon utak komunis. Utak manusia nyan ka santet ngon utak PKI. Apabila benci kepada orang yang dimuliakan Allah. Geutanyoe beulagée garéh agama. Keu ureuëng nyang geupeumulia lé Allah tapeumulia, ureuëng nyang hina dalam pandangan Allah tahina. Bék tabalek. Lagée uroe nyoe tanyoe ka tabalek dum. Ulama geuamar makruf nahi mungkar, han geubi meu'en judi, han geubi nyoe, han geubi jih, ka benci teunak ulama. Nyan keu toke-toke sabe nyang tukang poh bijéh bansa, ubena aneuk Aceh pungo gara-gara atra nyan, nyan tapeumulia. Sabab dai jok péng 100 ribée rukok saboh bungkôh, bos, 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 peue bos keu tangon nyan. Nyoe ka bana ya aneuk-aneuk muda pih ka jeuet ka asèe peulacak gob uroe nyoe. Ibi péng 200 ribée, rukok meutuah nyang bayu rukok saboh bungkôh, lieh punggong jih. Lieh punggong asèe nyan. Yum limong tali. Beuna harga diri geutanyoe beu. Bak iboh nilai lé gob ngon péng. Nyang hina tapeumulia, nyang mulia tahina. Pat neudu kah? Ho utak, ho ulèe teuka. Nyoe malam nyoe peutrang lé, oh. Bèk na watèe keu sabe, bos, bos, bos. Tangun. Bèk na aneuk Aceh pungo ma hana turi lé du. Peue sangat that. Ilôn meunoe droe kusi. Oh, ureueng binéh pasi peugah haba. Nyoe na teulah ya eu droe malam nyoe sa. Pokok nyan ya eu nyan teu habéh teuh mandum. Lôn kupeugah ata-ata na mantong. Man nyoe na talakèe doa bak Allah, beuteubuka pintoe até teuh malam nyoe, beutobat bak nyang salah, sabab maté tujông. Ha, mandum jeuet keu manyèt nyan. Cit tunyok jaroe lam kawan nyang hana reuncana maté, sidroe mantong cit. Cit tunyok jaroe nyang hana reuncana maté. Ada hana reuncana maté teuh. Ha, jadi teupeugah haba beu teuk, meunyo jeuet keu mau'izah hasanah maté. Bukah, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi sigoe teuk lôn mohon, mi ayah-ayah lôn, bèk neucaci-caci ulama. Lôn mohon mi, ayah, bèk neuteunak ulama, Teungku. Bèk neuteunak ulama. Bèk neuteunak ulama. Meusabe keudroe-droe dah geubri meuteunak-teunak, meubenci-benci. Ulama ureueng paleng mulia, mak. Ureueng paleng mulia, mi. Karena waréh Rasulullah. Sigoe teuk lôn mohon, sibrôk-brôk geutanyoe ureueng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureueng Aceh, bèk tameusifeuet ngon sifeuet kafé laknatillah, benci, hana seunang kepada para ulama. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, Abi, Walidi, Walid, yang merupakan pimpinan-pimpinan dayah nyang na di gampông tanyoe nyoe dan sekitar nyoe, tameulakèe doa bak Allah, moga kiranya Allah neubri kesehatan kepada beliau beserta keluarga, beuék geubimbing tanyoe ayah-ayah nyang na di sinoe nyang gohlom muphom ileumèe agama, mak-mak nyang gohlom muphom ileumèe agama, aneuk-aneuk geutanyoe lagèe leubeh lom pemuda-pemuda geutanyoe di sinoe. Moga kiranya aneuk geutanyoe dan pemuda beujeuet keu generasi penerus estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian nyang lôn tuan muliakan juga Abu Imum Syik, Teungku Imum, Bapak Camat, Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili, Bapak Danramil ataupun yang mewakili, Abu Imum Mukim, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, Ketua Pemuda beserta anggotanya yang telah bekerja sama banting tulang peras keringat hingga terlaksana dakwah yang sangat berbahagia, yang sangat mulia bak malam berbahagia nyoe. Juga takzim cinta ulôn tuan kepada aneuk geutanyoe sahibul aulia nyang ka lheueh geubaca Al-Quran bunoe, mudah-mudahan keberkahan Al-Quran neupeulahé lé Allah bak malam nyoe, hana lé neubri ujeuen lé Allah, dan seulaweuet dan kasidah nyang ka neumeulagu bunoe. Kemudian juga yang terakhir, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada tawalib dan para tulabah nyang mantong teungoh mita ileumèe bak dayah-dayah, baik bak dayah di gampông maupun di luwa gampông. Tameulakèe doa banmandum geutanyoe kepada aneuk tanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah bak dayah. Beuneubri lé Allah istiqamah. Pakon tameudoa mi keu aneuk tanyoe nyang jak bak dayah uroe nyoe, walau nyan kon aneuk kandong geutanyoe, walau nyan kon cucoe geutanyoe, walaupun nyan kon aneuk keumuen geutanyoe. Keupeue tameudoa mandum tanyoe masyarakat gampông? Karena mak, aneuk-aneuk nyang teungoh jak mita ileumèe agama bak dayah uroe nyoe mak, tateukeudi aneuk nyoe singoh neubri beureukat ileumèe lé Allah malém mi, neuwoe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka awai neuwoe bak Allah hana lé imum, aneuk geutanyoe bisa menggantikan imum gampông. Dan kadang-kadang na abu imum syik nyang awai neuwoe bak Allah, aneuk-aneuk geutanyoe nyoe bisa menggantikan abu imum syik. Teungku geuchik juga bisa menggantikan pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim. Karena manfaat aneuk nyang teungoh beuet bak dayah nyoe keu umat, Doa geutanyoe sabe-sabe tairingkan keu aneuk geutanyoe. Beu-ék neuhadapi tantangan dan rintangan, beuneubri malem lé Allah Subhanahu wa Taala, beujeuet kheueh keu aneuk singoh peumeugang estafet agama nyang peubeuet aneuk cucoe geutanyoe keu ukeue. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Sigohlom syarahan ulôn tuan teuntang hikmah keulahiran Rasulullah, tameulakée doa bak Allah mandum-mandum geutanyoe juga bak malam nyoe. Dakwah ulôn tuan, iéleumé deumi iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe, beuneubi lé Allah Taala ilmu barakah. Ilmu na dua secara garéh rayeuk, na ilmu barakah, na ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah? Ilmu nyang jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Ka, tateupeue seumbahyang wajéb tapeubuet, tateupeue puasa Ramadhan wajéb takeureujakan, tateupeue jak mita iéleumé wajéb tatuntut, teupeue iéleumé tapeubuet barakah. Ilmu barakah jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Na saboh teuk iéleumé mak ayah lôn hana beureukat. Dumpeue tateupeue, seumbahyang wajéb tateupeue, tapi han tatem peubuet. Puasa Ramadhan wajéb tateupeue, han tatem keureujakan. Jak mita iéleumé tateupeue nyan wajéb fardhu ain, bahkan dosa nyang paleng rayeuk han tamita iéleumé, han tatem tuntut, teupeue iéleumé, han tem peubuet hana barakah. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah walaupun hana treb dakwah lôn teuateueh. Iéleumé deumi iéleumé nyang lôn bri ateueh keterbatasan iéleumé ulôn tuan, beuneubri manfaat lé Allah jadi ilmu barakah. Apabila ilmu nyan ka beureukat mak meutuwah, maka ngon ilmu nyan neubuka pintoe kunci pintoe até lé Allah. Apabila pintoe até ka neubuka kunci lé Allah, maka deuh ngon mata ulée dan mata até geutanyoe nyang beutôi nyan beutôi tanyoe keureujakan. Dan deuh ngon mata ulée dan mata até geutanyoe nyang salah, nyang salah geutanyoe tinggalkan. Apabila pintoe até kunci ka neubuka lé Allah, ka deuh nyang beutôi-beutôi, ka deuh nyang salah-salah, walau hana harta, walau hana pangkat, walau hana jabatan, yakinlah dunia akhirat tanyoe bahagia. Pakon? Selalu dalam ridha dan kasih sayang Allah. Mak, ayah nyang ulôn tuan muliakan. Di antara nikmat-nikmat nyang rayeuk nyang neujok lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe umat Muhammad, nyang hana neujok keupada umat-umat nyang laén, yaitu lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neupeulahé Nabi ateueh muka bumoe nyoe mak, Nabi akhir zaman, penutup segala nabi, khataman nabiyyin. Nyan mak meutuwah Nabi geutanyoe, nyan meurupakan nikmat nyang paleng agong. Dubna agong nikmat lahé Nabi, Allah neupeugah dalam Al-Qur'an. Kiban neupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Jadi lahé Nabi mak rahmat bansigom donya. Kon geutanyoe manusia mantong, lat batat kayèe batèe trok bak binatang jeuet keu rahmat. Kiban makna? Tidak boleh saling sakit menyakiti, zalim menzalimi. Lheueh lahé Rasulullah jeuet keu rahmat, hanjeuet ilanya-ilanya. Leubeh-leubeh bèk jangankan tanyoe sabe-sabe Islam teuh, binatang hanjeuet tailanya, Umi. Contoh nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Geujok geupuwoe eungkot, eungkot sakap lé lakoe neuh ataupun eungkot rambeue. Geukheun lé lakoe neuh, "Ho teumak, nyoe eungkot nyoe tapanggang teuk." "Insya Allah, ayah." Geujak gobnyan geuteubiet bak keudè geujok kupi. Tapeuduek eungkot bak dapu, iklik taneuk miet. Ie teutakot rhot bak yôn taplueng, tuwoe tatôb eungkot, di mi ka ipreh. Ka, watèe neugisah hana lé eungkot, nyan kiban? Peue neukheun, peue neuteunak mi neukheun barangkapeue, peue neukheun innalillah. Aci beujujur bèk sulet. Nyan meunyoe neuseumulet babah droeneuh, watèe neuseumulet ngon bèe bangké, khèh bèe babah droeneuh. Ureueng seumulet, 'oh watèe geuseumulet ngon bèe bangké, khèh bèe babah ureueng seumulet ngon bèe bangké. Malaikat rahmat geuplueng. Lôn tanyong, beujujur, bèk malèe-malèe, peugah lagèe na. Neuteunak mi, peue innalillah neukheun, beujujur. Neuteunak mi, pakon meunakai neuh. Hana gét sagai akai. Binatang bèk jeuet keu lawan deungon binatang. Ijih watèe musibah takheun inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ban taeungkot hana lé. Ka, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kai pajoh hana raseuki kamoe, ya Allah, musibah paki, eunteuk ék beungéh ayah watèe malam. Eunteuk watèe geuwoe, eunteuk hana eungkot lé. Bèk tanyoe. Watèe ka nyan taseutôt mi, tapoh mi, mi tateunak mi, mi paléh. I mi eungkot makanan di mi nyan. Untông mi, mi ong nyang deuh-deuh pajoh. Sang meunyoe roh tanyoe mi ong lam kulkas tapuli gitu. Jadi bèk beungéh-beungéh, hanjeuet poh-poh mi nyan dosa teuh. Meunan cit lom ureueng-ureueng peuleueh leumo nyan, leumo lheueh bloe leumo peuleueh seupanjang jalan. Kaméng bloe peuleueh habéh pajoh seulaman gob. Bèk neupoh-poh leumo, bèk neupoh-poh kaméng. Hana salah leumo, po leumo neupreh. Neuikat ju leumo neupreh po. Parang beuna saboh bak ulèe po neupoh pakon leumo saban lagèe po. Na inoe peuleueh-peuleueh leumo, kiban leumo inoe, ikat peuleueh, hati peugah that, keuneuk takat beu ureueng peuleueh leumo. Ikèh hai kurhem moto sabe-sabe, habéh ija-ija rhem dah kujak lawét nyoe keunoe. Ho ka tukang-tukang peulara leumo, nyang buet milanya gob. Nyoe peugah-peugah lagèe na beu. Pak Geuchik peugah peuraturan, bèk ya keumaoh. Nyan teumeupok gob bak jalan, maté aneuk gob, hana po leumo talahé lam pageue. Cukôp paléh-paléh po leumo tu. Nyoe peugah haba lagèe-lagèe na beu. Ladôm kali jak haji, lhèe-lhèe goe jak haji. Peulara leumo peuleueh. Beungoh, itôh èk keu keudè gob, itôh ié keu keudè gob, ipoh keudè kupi, gohlom ipeugah kupi, ka icôm bèk ié èk leumo droeneuh. Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sikrek hai. Apabila ipajoh salaman droeneuh lé leumo, seunang peue beungéh neuh? Ho ka po leumo pakai utak beu. Bah beungéh neuh keudeh, malah goh neuh peugah, ilôn kupeugah malam nyoe. Deungoe lôn baca hadis saboh. Ilôn kupeugah haba meudali, kupeugah haba kon kok karang-karang. Deungoe kupeugah haba saboh, nyang tukang-tukang ilanya gob, dum na desya. Lheueh kaphé, leumboi sa kaphé, hana meulheueh, langsong ureueng nyan. Ya ladôm na kheun teungku kamoe ka jeuet keu adat. Peue adat ilanya gob? Adat. Untông hana neubudé pré, apa neubudé pré sineuk. Nyoe meunan jibuet, deungoe lôn peugah hadis saboh, apa? Deungoe lôn peugah hadis saboh. Ha. Umi bak yo, walaupun lôn peugah keudeh poh 2 woh hana bak yo. Enteuk neukira-kira ka poh 12, neubeudoh neugeureuhem sidroe tatôb baju. Bah, hanjeuet leubeh-leubeh. Jih deungon dakwah disiplin. Cuman meu'en cit trok poh 4, hana peue-peue nyan kewajiban. Kewajiban nyan. Kan? Mak ayah lôn tuan muliakan. Deungoe lôn peugah hadis saboh. Khaslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin, bil maqal au bil jah au bil mal au bil badan. Wa khaslatani la syai'a akhbasu ay anjasu minhuma, asyirku billah wa dhurru bil muslimin fi abdanihim wa amwalihim. Dua perilaku, hana nyang leubeh gét di ateueh dua perilaku nyan. Makna jih, gét that-that dua boh perilaku nyan. Nyang peurtama, beriman kepada Allah, yakin geutanyoe Allah sebagai Tuhan geutanyoe yang menciptakan segala-gala. Ka. Nyang keudua, wan naf'u lil muslimin, memberi manfaat bagi orang Islam yang lain. Kiban cara tabri manfaat? Bil maqal, dengan lisan perkataan. Itu para alim ulama, pimpinan-pimpinan dayah, gurée-gurée geutanyoe, setiap malam, setiap saat neupeubeuet geutanyoe ayah, neupeubeuet aneuk-aneuk muda, neupeubeuet aneuk-aneuk geutanyoe. Nyan bri manfaat bil maqal, dengan lisan. Neuseumeubeuet, neubri ileumé keupada geutanyoe. Apakah menyangkut dengan ilmu tauhid, meunyo taturi Allah? Apakah menyangkut dengan ilmu fikih, tata cara ibadah? Ataupun menyangkut dengan ilmu batin, ilmu tarekat, ilmu tasawuf, meunyo gleh até daripada iri, dengki, takjub, ria, takabur? Nyan bri manfaat keu umat Islam nyang laén bil maqal, dengan lisan. Nyan mulia that, itu para alim ulama, teungku-teungku tu. Hingga tanyoe taturi Allah dan gét akhlak. Nyang keudua, memberi manfaat itu bil jah, dengan kekuasaan. Bapak Geuchik, Bapak Camat, Bapak Bupati, Bapak Gubernur dan sebagainya, pemimpin-pemimpin. Bri, yaitu, kaitu manfaat kepada umat. Peuseunang rakyat, peuék seumangat rakyat lam keuadaan pandemi lagée nyoe. Bék peuyö-peuyö rakyat. Bék tanyoe jinoe ka model-model peuyö rakyat, dong peutakot-takot ureuëng. Nyan model peutakot-takot ureuëng nyan perbuatan orang-orang di luar Islam, perbuatan orang-orang munafik, hanjeuet peutakot-takot Islam. Karena afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Amal yang paling utama memasukkan rasa senang dalam hati orang mukmin. Peuseunang hati ureuëng mukmin, peuseunang hati ureuëng Islam. Bék tapeutakot-takot. Ya, ya Allah, meunyoe hana kapeulaku nyoe, hana kubi BLT. Meunyoe hana kapeulaku nyoe, hana kuteken surat. Macam-macam tu. Peuyö-peuyö ureuëng hana pengurusan pi. Bék tapeuyö lé ureuëng Aceh di kayeu, ka lheueh yö geubeureukan. Ka lheueh yö guru nyan. Hana teuingat ureuëng nyang teukonflik. Igob lam ie meulangu, tanyoe lam tho tameulangu. Aneuk muda meurati, dari otomatis langsung iteubiet hana piu-piu. Sigoe-goe tadeungoe lam ruweueng rakitan. Tagusu-gusu, tameukaôi teubiet lé sineuk. Igob ka hék. Itanyoe lam ruweueng ka hék goe teuma. Lé sineuk. Rakitan nyan. Cong ujong. Bangkiban teupeugah nyan nyang na watée nyan. Ya, bék lé peuraya takot-takot rakyat, peuseunang rakyat, peuseumangat. Karena buet bri seunang kepada ureuëng mukmin, amal yang paling gét, peuseunang ureuëng. Nyoe ka hana kubi BLT, hana kubi nyoe, hana kubi jih. Beuh tanyong bak droeneuh hai, bantuan nyoe lam 2 thon nyoe ibi. Teukeudi barokon sigohlom ibi nyan padub thon likot. Aci tunyok jaroe nyang ka deuk-deuk lam kawan. Bagah nyak kubi péng likée meulayeue. Macam-macam dum. Kaya bah hana ibi BO, hana mupu. Hai bi, cok keu jih, cok keu jih, cok keu jih. Bék ya. Ayah hai bi. Dia. Kumpeun ya. Ka, memang beugét. Peugah haba gadih agama BO. Beuseumangat. Bék ya, bék dia lah pernah mati gara-gara ya salah kawan. Ya tu pakai singoh tajak keudeh hai tung hai teurimong teupeukan hana atra nyan. Ka. Nyang keulhée bri manfaat keu umat bil mal, deungon harta. Meuseudeukah. Geutanyoe ka geubri harta lé Allah, watée ka geubri harta bék kriet. Karena Yahya bin Mu'ad Ar-Razi neupeuingat geutanyoe lhée boh mau'izah hasanah keupada geutanyoe. Kiban neupeuingat lé Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Beruntunglah orang-orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Peue atra dunia disinan harta. Dikala geubri harta lé Allah lewat iéleumé kadang-kadang, lagée lôn tuan kadang-kadang lewat pidato ijok seudeukah lé ureuëng. Meunan sidroe kadang-kadang geubri peumampuan jeuet neuék komputer ataupun sebagainya, jeuet kadang-kadang meukat dan sebagainya, ngon iéleumé nyang geujok lé Allah ngon useuha teuh neubri harta lé Allah. Dikala harta kana, takeubah beu harta nyan sigohlom harta ikeubah geutanyoe. Kiban makna keubah harta? Tasaruf bak jalan nyang geuridha lé Allah. Bantu aneuk yatim, bantu fakir miskin, peugét dayah, peugét masjid, peugét meunasah, pat-pat mantong teumpat agama nyang manfaat dalam Islam nyang geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keubah donya, sigohlom donya ikeubah geutanyoe. Sabab le ureuëng kaya that uroe nyoe mi, óh watée ka gasien barô duek. Peugah até, "Teungku, reuncana lôn baroesa na lôn nak peudong balée saboh bak dayah droeneuh." Teuma jinoe ka hana péng lé. Watée ka hana, ta-o-o, pakon watée na hana jok. Kon le ureuëng meunan nyoe. Watée teungoh kaya ka peue hana teuingat di, watée ka gasien, ka duek. Weueh, weueh lôn teungku. Peue? Reuncana lôn nak jok keu dayah droeneuh baroesa watée lôn duek inan 5 thon. Mak jinoe hana lôn duek lé. Watée ka hana tapeugah. Ikan punggong aku deungoe meunan-meunan. Watée na jok. Nyoe watée hana ka bangkrot, watée hana lé péng ka peugah reuncana-reuncana. Peue reuncana tak lé péng. Nyang paih geulanteue teuh. Nyoe hai. Ada apa deh bèk tapeugah aju watée ka hana tabi. Watée Na teungku meurasa na meuseudeukah, si bacut keudroe teumanyong hana lé, hana lé péng. Teungku takheun, ah, nyang pat rot, jak takheun. Jeuet teuh na seudeukah, teuh na péng lam seudeukah. Nyoe mi, teuh ka bangkrut keupeue lom. Nyang jadi, harta lhèe geubagi hana leubeh. Saboh tapajoh jeuet keu asoe jeuet keu darah. Nyang leubeh teubiet keu ék, kunéng rot likot, manok glak. Nyang keudua, hai nyoe. Nyang keudua, yaitu harta nyang tinggai, cok lé waréh bagi-bagi. Ka. Meunyoe waréh göt, meunyoe waréh hana göt, hana pré bloe paket 70. Drrr, drrr, cip, jackpot. Mai lam uruek teungku meutuah, mai lam uruek teungoh göt-göt, dikeupak-keupak keu nuraka culok lé aneuk geuh. Nyang keulhèe sipu sagai nyang tinggai nyang dapat sajan teuh. Nyang tameuseudeukah uroe nyoe 5 ribèe, nyang tameuseudeukah 10 ribèe, nyang tameuseudeukah saboh sak seumén. Nyang keu nyan nyang peungon sajan teuh. Nyang keu jeuet ureueng carông neuku sabe geumeudoa bak Allah, "Ya Rabbi, neubri ya Allah harta nyang neubri lé Droeneuh nyoe beujeuet keu ngon lôn sampoe lôn woe bak Droeneuh ya Allah." Nyan ureueng carông neuku. Kiban cara teungoh até maté geubeuna ngon geuh lam kubu. Geutanyoe ka mita harta uroe malam, peusapat, peusapat, kriet, ban maté, sangak bak reudôk sapu tan, cok lé aneuk. Bèk trok keunan bangai. Nyan kon bangai, lé bangai ngon teunginggit peurangkeu rot babah lom. Ka nyoe teungku mita harta keu gob. Kon hanjeuet takeubah, keudroe teubeuna BO. Kon nyoe meunan mi, bukan. Nyan. Nyang keudua neupeugah lé Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Peue neupeugah? "Wa bana qabrahu qabla an yadkhulahu." Beruntunglah orang-orang yang membuat kuburnya sebelum ia masuk dalam kubur. Nyoe bahagia that, seunang that geutanyoe mi ateueh donya nyoe. Rôh lam keulompok-keulompok ureueng bahagia dalam pandangan agama. Meunyoe tapeugöt kubu sigohlom talôb lam kubu. Kiban tapeugöt kubu sigohlom talôb lam kubu, putéh cok cangkôi dan catoe tanoh ka. Berbuat kebajikan, sembahyang nyan peugöt kubu, meuseudeukah peugöt kubu, berbaik-baik dengan jiran peugöt kubu, santunan yatim peugöt kubu. Jadi buet nyang tapeubuet kebajikan uroe nyoe lé geutanyoe, nyang kebajikan nyan jipeuseunang tanyoe watèe tawoe talôb lam kubu, nyan makna peugöt kubu. Berbahagia that tanyoe deungoe. Dikala jeuet tameuseudeukah hana harta teuh, lheueh nyan watèe sehat seumayang hana takeubah, majeulis taklim taikot, nyan teungoh tapeugöt kubu, bahagia that watèe taéh lam kubu singoh. Ka, nyang keulhèe, "Wa arda rabbahu qabla an yalqahu." Beruntunglah orang-orang yang ridha akan Tuhannya. Kiban ridha Allah sebagai Tuhan teuh, biimtithali amrih wajtinabi nahyih. Dengan melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya. Perintah Allah hana leubeh dua boh sagai. Meunyoe kon wajéb, sunat. Nyang keudua, larangan juga hana leubeh dua. Meunyoe kon hareuem, meukruh. Nyang geupeuhareuem dan geupeumeukruh takeubah, nyang geuyue wajéb dan sunat tapeubuet. Nyan tanda ridha akan Allah, maka bahagia. Qabla an yalqahu, sebelum berjumpa ia akan Allah, bil mauti, sigohlom tanyoe meurumpok ngon Allah dengan sebab neupeumaté lé Allah. Maka jih tanyoe beuridha teuh keu Allah beubeutôi-beutôi. Meunyoe ka ridha Allah sebagai Tuhan, nyang geuyue tapeubuet, nyang geularang takeubah. Lagèe sidroe aneuk. Sidroe aneuk ridha nyan ayah, sidroe aneuk ridha nyan mak. Seunang that jih nyan ayah nyan mak. Peue nyang geuyue lé mak lé ayah ipeubuet, nyang geularang lé mak lé ayah ikeubah. Sebagaimana sidroe aneuk ridha keu mak ngon keu yah ipeubuet nyang geuyue lé mak lé yah, ikeubah nyang geularang lé mak lé yah, meunan kheueh tanyoe hamba nyoe nyang beutôi-beutôi ridha keupada Allah Tuhan teuh, nyang geuyue tapeubuet, nyang geularang takeubah, nyan rôh lam keulompok-keulompok bahagia. Nyang keudua, wa khaslatani la syai'a akhbasu ay anjasu minhuma. Dua perilaku hana nyang leubeh brôk, bahkan geupeugah ay anjasu, hana nyang leubeh najih di ateueh dua perilaku nyan. Nyang pertama, yaitu asyirku billah, syirik, kufur kepada Allah. Nyang keudua, wadurru bil muslimin, menyakiti orang Islam, fi abdanihim, pada badan-badan mereka itu dan pada harta-harta mereka itu. Nyoe menyakiti orang Islam bak badan teuh contoh. Lagèe ureueng na ureueng peutimang sihé lam gampông. Ureueng peutimang jin. Nyang ureueng peutimang jin dua boh ilakèe hak jin. Nyang peurtama peubinasa gob, nyang keudua han tatem peubinasa gob, iwit takue droe teuh lé jin. Nyang ureueng meungon ngon jin, dua boh peurintah jin. Ilanya gob, han tailanya gob, iwit takue droe teuh. Nyan ureueng meungon ngon jén, meunyoe hana geutobat, sampai maté, maté lam kafé lé Allah Taala. Pakon? Peurintah jén geupatéh keu peurintah Allah. Nyang keudua, au amwalihim, menyakiti sesama Islam pada harta mereka itu. Termasuk peulara leumo peuleueh ipajoh salaman gob. Hana tapageue lampôh tuwoe teuh, abéh salaman ipajoh lé jih. Nyan ureuëng peulara leumo menyakiti harta-harta sesama Islam, hana taikat leumo, lheueh kafé lumboi dua tanyoe laju. Na jeulaih ureuëng peulara leumo, na jeulaih geupeulara lom, geupeuleueh lom. Nyan leumo nyang teumbon, neupeuleueh ipajoh atra gob. Leumo teumbon nyan ngon atra gob hareuem. Saboh peureudée padé gob ipajoh, saboh salaman gob ipajoh, hana tabayeue. Di hadapan Allah bayeue, karena leumo nyan leumo droeneuh, wajéb bayeue lé po leumo. Hana bayeue droeneuh, dikeue Allah deungon bayeue di hadapan Qadhi Rabbul Jalil. Nyan leumo teumbon ngon atra gob tapeubloe tajak u haji. Beulaan tiga siploh jeuet tajak han geutueng lé Allah. Neupatéh han neupatéh. Até goe di haji paléh ureuëng nyan ureuëng laén. Han patéh jipatéh that. Péng hareuem han geutueng lé Allah Taala tu. Hana pun na peutimang bong. Nyoe ilong nyang hireuen kutu-kutu até meupok moto gob bak jalan. Meupok Honda gob maté ureuëng, hana po leumo nyan. Taseutôt lam gampông hana ureuëng lé, hana po. Nyoe teuma leumo nyan lam pageue lahé. Ikat leumo bék meulanya gob. Sampai maté meulanya gob. Meuri sangat that saja dak, mandum peuleueh saja dak. Peugah peraturan bak geuchik, peugah peraturan beu. Bék ya keumao. Kadang-kadang na ureuëng peulara leumo reman tangen. Hana reman-reman di gampông, peraturan patéh. Hai patéh, lheueh-lheueh. Peraturan gampông hai patéh. Nyang panitia-panitia dakwah, malam nyoe ketua-ketua panitia nyan dak na HP likot geukeubah siat. Sabab panitia beusabab macam ladôm. Ya, dakwah ureuëng teungku jiôh-jiôh panitia. Nyang gét. Ulok-ulok panitia. Deungoe dakwah, barangkasoe dakwah, keubeutulan malam nyoe lôn, kon lagée ta HP droe, keubah tan teuk HP lom. Meunyoe na ureuëng telepon, cok. Panitia ladôm taeu na teumpat ladôm dakwah. Kai panitia. Sagoe jih limong droe kan nyan panitia. Ya, dakwah ureuëng jiôh-jiôh panitia ulée meuklek, teuntée pukon peugah duku. Hom. Keubah HP siat, kon lagak that HP droe. Sidroe kuna siat HP, cukôp lagak HP droe. Alèh ho HP ku lé mantap. HP cukôp lagak HP, HP pendakwah. Ka, mak ayah nyang tuan muliakan. Ya, jadi bèk lé lanya-lanya gob. Beuh, ho nyang peulara leumo ikat. Kira-kira hai neupeulara leumo neukurong, bèk neupeulara meulanya gob. Bak jalan itu ék leumo don, cok, cok, ék leumo. Watèe tajak ka meugeulhö lé ék ngon Honda. Hana teuteubiet ha, meurapoh Honda-Honda deungon ék leumo don. Han siat aspal nyang kana, na aspal beutôi lé ateueh nyan. Ya, meuri, meuri. Nyan na nyang kheun lam kawan, peugah-peugah nyan, kuyue peugah bah mulot, peugah-peugah nyan. Ai, lahé Nabi rahmat. Itanyoe kan, meulanya gob, nyan peureulèe tapeugah. Peugöt peringatan Maulid, contoh teuladani akhlak Rasulullah. Bèk ilanya sabé-sabé Islam teuh. Nyan ureueng peuleueh leumo meulanya gob. Nyang pulang, nyang peuleueh leumo panitia dakwah, nyang bilôk lam ulèe. Nyoe payah duek siat. Panitia hana peulara leumo kambeng jih cit. Oka, mak ayah lôn duek siat yum ni. Hai peue hanjeuet teuma droe ka bunoe ka neuduek, lôn barô lôn mulai duek. Oka, mak ayah lôn tuan mulia, ka lôn peugah nyoe kon keu beungèh mi. Lôn jak nyoe kon keu beungèh, lôn jak lillah karena Allah idéh lôn niet, ya Rabbi, pat mantong lôn dakwah ya Allah. Neubri ya Allah beubeureukat ileumèe lôn peugah. Teukeudi na hamba-hamba Droeneuh nyang peugah dakwah bak teumpat lôn jak ya Allah, beuneubri peurubahan ya Allah. Beutaat keu Droeneuh ya Allah, bèk sampai maté hana seunang Droeneuh ya Allah. Nyan Teungku, lôn niet bak lôn jak nyan. Makanya pakon Teungku teuma kadang-kadang kreueh that neupeugah haba, han lut lé, ureueng Aceh ka lé klo pri, klo klek son barang. Maka jih hai lôn Teungku leumoh-leumoh lé. Makanya tapeugah kasa lé, jangan. Iji ubat Teungku ho na. Nyang jeuet-jeuet keu ubat nyang phét-phét iji. Nyoe phét ubat malam nyoe geujép, puléh insya Allah. Karena leu'euh peunyakét lam sagoe nyoe ka peunyakét komplikasi tu. Insya Allah puléh peunyakét. Jeuet ubat banda sapo. Hah? Insya Allah. Kah, mak ayah tuan muliakan. Makanya, geutanyoe cok saboh iktibar lahé Nabi, rahmatan lil alamin. Inoe bèk paké, bèk ceuri-bri di antara geutanyoe. Banyak mangat tahadapi musoh-musoh Allah Taala, musoh-musoh agama uroe nyoe mi, kamoe nyusup lam kawan geutanyoe ureueng Islam jinoe, musoh-musoh Islam, apakah Wahabi, apakah Syiah, apakah JIL, Jamaah Islam Liberal. Uroe nyoe kamoe kheun mak meutuah lam gampông-gampông ka itamong untuk menghancurkan Islam dari dalam. Jadi, tanyoe beukompak, bèk paké, bèk ceuri-bri. Kalian buet bèk milanya gok mi meutuah. Kah, nyan Wahabi ciptaan Yahudi untuk menghancurkan Islam dari dalam. Itu lôn peugah bak ujong. Teuh-teuh musoh Islam murni. Kah, mak ayah tuan muliakan. Termasuk mak meutuah droeneuh nyoe. Ho neuh mi, nyan droeneuh. Nyan lakoe beugöt neuh khadam.